Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра инаҷыданы ихацыркуп ателепроект ҿыц. Уи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазтәи арадиодаҟьа агәыӷра ашҟа иаашьҭыз асалам шәҟәқәеи арадиоҭыжьымҭақәеи раԥхьара иазкуп. Аибашьраан мрагылареи мраҭашәареи ҳәа еиҩшахаз аԥсуа жәлар ахәҭакахьала, жәабжьла реимадараҟны Аԥсуа радио иалнаршаз ахәашьара уадаҩуп. Асалам шәҟәқәа еиқәлырхеит уи аамҭазы адырраҭара мҩаԥызгоз Людмила Цубехиа. Ҳара ҳазыӡырҩып 30 шықәса раԥхьа иҩыз ацәаҳәақәа. Салам шәымаз, мама, папа, Даур, Гурам, Нели, бабушка. Абар шықәсык ҳрықәуп ҳаибамбеижьҭеи, шәыбара саргәаҟуеит. Уахгьы-ҽынгьы хьаас шәсымоуп, аха неишьа сымаӡам. Сара хьаас сҟашәымҵан, аӷьараҳәа сыҟоуп, гәырҩас исымоу шәара шәоуп. Наташа лҟынтә исоуеит асалам шәҟәы, шәмаҭацәа Макеи Екеи шәыгәхьааргоит акәымзар, ибзианы иҟоуп, ргәы бзиоуп. Асалам шәырҭоит Амреи Алинеи. Шәгәы шәырӷәӷәа, шәхы шәыхьча, имгәыӷкәа иԥсхьада, абас ҳаибамбакәа ҳашԥаԥсри? Сгәыӷуеит ирлас ахақәиҭра ҳаманы ҳаиқәшәап ҳәа. Салам шәысҭоит Баслахәаа сҩызцәа, сықәлацәа, ашкол адиректор Хиба Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа, апедколлектив, сышкол хәыҷқәа. Издыруада, иааиуа аҵара шықәсынӡа ҳаиқәшәар. Сашьцәа, ахы иаҿагылаз амашәыр алԥха шәымазааит, зегь шәеибганы аиааира шәыманы Анцәа ҳаибаирбааит, шәгәыдыскылоит зегьы. Ишәызгәакьоу Марина Гәарамиа Иполит-иԥҳа. Маркәыла инхо сашьцәа, Сеиуардеи Надареи Шьынқәыраа, Рудики сареи ҳаибганы Пицунда ҳаӡхыҵит. Ҳахьнеиз лаӷырӡыла иаҳԥылеит Светланеи Анжелеи, Бесики, Толики, Кристинеи, дара зегьы ргәы бзиоуп. Руслан хьӡыла иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит, Гәдоуҭа анышә дамадоуп. Толики Бесики еицуп, Гәдоуҭа иҟоуп, руалԥшьа нарыгӡоит. Кристинеи Анжелеи Гагра иҟоуп. Хьаас иҟашәымҵан. Агәыӷра ҳамоуп иаарласны ҳшеибабо аиааира ҳаман. Надареи Романи Лабжьаниа аҳәара ҟарҵоит, унеины Роман иани иаби ироуҳәарц рыҷкәын иԥсы шҭоу. Пицунда дыҟоуп, иуалԥшьа наигӡоит, иаарласны ҳаибабара ҟалоит, иҳәоит. Гәдоуҭа иҟоу Резо Абыхәба Аҟәа иалаханы иҟоу иԥҳа Гәыли аԥсуа архәҭақәа март 16-17 рзы ҳа ҳҭнықалақь ахақәиҭразы ажәылара анымҩаԥырга аахыс иллахьынҵахаз лыхабар еиликаарц иҭахуп. Гәыли Аԥсуа радио аредакциа ахьӡала асалам шәҟәы аалышьҭхьан февраль 14 рзы. Асалам шәҟәаҿы аҳәара ҟалҵон Аԥсуа радиола аамҭала аибашьра илыҟәнаҟьаз лыуа-лҭахы, лан, лашьцәа, иаҳәшьас иҟалҵахьаз Ламара Махариаԥҳа рыхабар еилылкаарц. Гәыли, ҳабжьы баҳауазар, Аԥсуа радиола ибзынаҳацҳауеит баб, быуа, бҭахы зегьы еибга-еизҩыда ишыҟоу. Ибҳардыруеит быҷкәын Олежка иабду Резо Аӡҩыбжьа аҩны дышимаз. Ашьҭахь иаб иашьа Рауль Амиҷба иахь Џьгьардаҟа дышдәықәиҵаз. Бан лакәзар, уи иара убри ақыҭан Авдениа Абыхәба иҟны дыҟоуп, акызаҵәык хьаас ирымоу бара боуп, бгәы бырҭынчырц, бгәы бмышьҭырц бзынарыцҳауеит. Башьа ихәыҷқәа Аслан, Беслан, Ҭамаз, Ҭенгиз, Вадим урҭгьы ргәы бзиоуп, Гәдоуҭа иҟоуп. Рызынтәык агәра ргоит аиааира амш мышкызны шәшеиқәнаршәо. Ҳаҭыр зқәу Гәыли, Гәдоуҭа иҟоу Фридон Киласониа, уи иԥшәма ԥҳәыс Клара, башьцәа Роман, Арзамеҭ, иара убас бҭацацәагьы салам бырҭоит, Гәдоуҭантәи быхабар аилкаара бара иаргәаҟуеит. Маи 17, ашәахьа, 1993 шықәса, 10 сааҭк рзы. Абри аҽны ашьыжь ахысыбжь гомызт, иааҳакәыршан ааигәа-сигәа. Ахысыбжь анымгалак, аҵарақәагьы рыбжьы гоит, аҷҷаҷҷаҳәа. Ахәыҷқәагьы еибарыҩуа ашҭа иаақәлеит, ҳбыргцәагь ргәы ааԥсахны, уҭрақәак инарҭаԥшы-аарҭаԥшуеит, амхурсҭахь игәаҟуеит ахацәа. Џьара имԥсуагь акрифароуп. Анхара-анҵыра аамҭа ааит, Анцәа ду иџьшьоуп, аибашьра еилгазар ҟалап, џьара ҷыҭыбжьк ыҟаӡам. Изҿузеишь, рықәҵра аамҭа ааизар? Амхурсҭақәа рахьтә абыжьқәа гоит, ацәаӷәара иаҿу, ичалтуа, ачалт ахәыҷқәа ақәтәоуп, иахьаркатааиуа еигәырӷьан иччоит, зегь ҳгәы ҳхашҭны уск-уск ҳаҿуп. Ҳан лыбжьы гоит, бара еилгазар ҟалап. Амра ҩхалт, аамҭагьы 10 сааҭки 10 минуҭки ыҟоуп. Ус игеит, аха игазеи, Ҷлоу ацентр шыҟоу атҟәацыбжьқәа, уи ҩашьом, артиллериатә хысроуп, урҭ ахытҟьақәа ҩыџьаран иааҩуеит, акәашацәа бзиақәа асценаҿ инеиваҟьҟьа-ааиваҟьҟьо еиԥш, ажәҩан ҵшәааны ҩ-џьара артиллериатә хқәа мҩашьо еивҟьоит. Ус хәыҷы-хәыҷла аҩада идәықәлоит ахқәа. Аа, иааит, иааит, шәеиха, бааԥс, шәеиха, шәыҽкашәыжь! Ахәыҷқәа, ахәыҷқәа, анацәа арҵәааҳәа иҳәҳәоит, ахәыҷқәа аӷьара иоунашьҭуам, игылоит, икаҳауеит. Абааԥс, шәеиха, зегь ҳаибарҳәҳәоит, ацәаӷәара ачалтра иаҿыз ахацәа рыцәқәа ирԥыраҟьҟьан иҩит, ахысра арахь иаҳа-иаҳа иааигәахеит. Аусҳәарҭа аҟынтәи ацәаҳәа иахмырҟьаӡакәан, аиаша иқәыршәны иааигәахоит. Ишырҳәаз ала, урҭ Алазан ҳәа изышьҭоуи егьи БМП-2-и ракәын. Ԥаса зны ӡӷаб хәыҷык, Сангәлиаԥҳа Оксана аҳәара ҟалҵеит, ланшьа Аҟәа иалаханы иҟаз Валера Маҳҭи-иԥа Кәартаа ихабар лзеилышәкаарц. Џьоукы ирҳәоит далҵит ҳәа. Ааигәа зны Аԥсуа радио ала иҿцәажәон Валера Миха-иԥа Кәартаа ҳәа Ԥақәашьтәик. Цқьа ирзеилымкааит иҭахыра рыуа дарбаныз, насгьы далҵны дыҟазар, ихы изеиҭамҳәо, иҭаацәа шәҟәы бӷьыцк рыхьӡала изымҩуа ихьзеи? Иаҳәшьа Нели Кәартаа Сангәлиа аҳәара ҟалҵоит. Валера Маҳҭи-иԥа Кәартаа иԥсы ҭаны дыҟазар, иӡбахә лзааицҳарцаз иаҳәшьа. Нели Кәартаа-ԥҳа лыхьӡала ақыҭа Ҷлоу. Уадаҩс ишәоуеит, аха даҽазныкгьы Аԥсуа радио ала иреилшәыркаарц, идшәырҳарц. Адлеиба Амиран, маи 24.